1212. Nii, tere, minu nimi on Toomas Argel. Täna on 24. märts 2018. Hi, my name is Toomas Argel. Today is March of 24, 2018. Here we on Estonia. Me oleme siis Eestis. Harju maakond, siis Lääne-Harju vald. See on Vasalemma loss. Lugu Vasalemma küla kuulusid selle ümbrus Padise kloostri maade hulka. Valegi. Nii. Vasalemma mõis on see. Saksa keeles Vasalem. In Deutschland language Vasalem. Rüütli mõis Harju Padise Kihelkonnas Harjumaal Lüdisaar jääb kunagi mõis Lääne-Harju valda Harju maakonnas. Vasalemma mõisa peahoone on uuskooti stiilis ehitatud. Nii. Siin Vasalemma mõis sai iseseisva üksusena alguse 1825. Nii. 17. märts, mil Von Rammide Tooma pärandi jagamise käigus eraldati seadused maad. Ja. Mis see on ainult see? Jää kukub. Vasalemma kool on siin sees. Saune. 1893. Arhitektuuri määrus. 1008. Vasalemma kool meet Vasalemma school. Inside, yes. Today is Saturday, but in the country is inside here. School. Like that. So. Nii. Mõisa omanikuks sai Toomas Von Ramm. Esimeseks härrastemajaks oli väike kahesambaline portikusega puithoone, mis asus praeguse hoone lähedal lommutatud 940. Siin ongi vaatame. Yes. 1825 was not that building, but was a little building that walks. But 1940 this building. Neoga, mis asja? See on hoopis teine tekst. Neogootika, uuskootika on jah. Silmapaistvaid näited Eestis arhitektuuris. Mõisad rajasid Von Rammid pärast põjasõda 1886 aastal ostis selle sokulukuslik härrastemaja tema poe Eduard von Wagenhoftit tellimusel 1890. Kuni 93 arhitektuur K. Vilken kasutatud kohaliku paekivi nimetud Vasalemma marmorit kiviraidur oli Siliestast pärinev Johannes Weiss. Inglise keskaegset rüütili klosse imiteeriv hoone on osa kolmekorruseline kompositsioon ebasümmeetrilisust rõhutab jõulise maikulikrantsiga peatorn. Originaalkujul on säilinud historisliku puitpaneeli ja kassettlaega söögisaal, mille uksed avanevad aia poole paiknevate kiviterrassile. Hoone ümbritsetud algselt neobarokse pargiga 1922 avati mõisa hoones kool, mis seal ka on praeguseni. I can't translate in the English here is too. Translated, yes, not problem. Vasalemma Manor, the Manor House is one the most remarkable examples for neo-Gothic architecture in Estonia. The manor was established by the Von Ramms after Great Northern War 1700 until 1721 between Russia and Sweden. In the 1996, the manor was bought from Wagenhoft. Bakefoot in 1990 until 1893.
I think the architect Guy Wilken local limestone called Rosalem marble used in the construction Johannes Weiss from Celesta did manage work. The mountain imitating castle medieval English knight is partly 2 stories and partly of the 3. The asymmetric composition imposed by the main tower and powerful concrete. The banqueting hall with historical wooden panels and coffered ceiling is preserved in its original form. The doors of the banqueting hall open on the stone terrace at the rear. The mansion is surrounded by known baroque. A school was opened in the manor in house 1922 and there is still on there today. Yes, school. Pärast loome aasta käes ka ette. Võtta. Panen selle kinni praegu. Nii. Panen selle. Tavaline asi. Ma lähen siit lõuna poole ehk siis taha. Pärast tagasi tulles mul on siit Saksa käes ka. If I go back, I can translate in this same story and there is in German language. Deutsch auch, ich kann man zurück hier. See on siis Osala mõis. Loss, ma ütleks, et loss, see on mõisa nime all, aga kuna see torn on ja niisugused sakid on selles nagu kaitsekindluse lossi, siis nimetakse ikkagi lossiks. Uuskooti stiilis, jah? Neocoat style. I like these doors, the little doors and other side was the big door. Poole teed, this way is Keila-Haapsalu road. Yes, all road what's coming to the Keila-Haapsalu. Keila-Haapsalu maantee. Keilast läheb mitte Ääsmäelt. Ärge seda mini. Not Ääsmäe Haapsalu. This is Keila-Haapsalu. It's other road. Parallel road, but this little smaller. Jah, kõrvuti südab. See läheb see tee, aga see on ikkagi sakilisem ja väiksem, kitsam selles mõttes. See on kurepesa. Nest of the birds. Kõrval on see lasteaed sinna Kuusmaja. The children call this new one, this green one. Yes. Siis on siin park, niisugune pisikene. Ta väga suur, aga niisugune paras. Teeme siin ringi. Spark, see on muidugi lastele võrk meile väljak. This volleyball place. Squash. Siin pargis on üks haushammas ka. In this park I find some memory stone too. I go there and then I save this. Väikse aukivi hausamba mälestusmärgi kohta loen ka teile ette, mis see siin on. Raudselt, kuidas siit mööda sõidata. Ärge eriti nädalavahetusel ja suvel. Kool on siis kinni. Et siis jalutama saaks ikka siia parki tulla. Maja ees on parkimiskoht. Seal on hekki taga on suurem ja hekki ees on natuke väiksem nagu. Nüüd front to this manor is. Yes, I like that. That's tore. Meile meeldib see. See kindluse moodi torn. That is
two parking places. First is like runabout, but other is over in the right side, or the other side of the trees, little trees. They get even 3 buses. Need ma isegi 3 bussi või korralikult panna. Teisele poole äkki. Autosid mahub mingi 15-20. Cars are over 15 until 20. That's more. Mis sinne siis on? Loeme ette ka, mis Sausammas on. See on huvitav puud, kas on neid ka Julius. Mis asi? Onego Õngo, kirjanik, kooliõpetaja. Jott Oro, Oro Julius Onego Õngo, 1901 until 1941. 1901-1941 kirjanik ja kooliõpetaja. See writer and teacher. Ja siin huvitavas selles pargis on kõik ilusti kõpilastele välja toodud, mis puud ja põõstad siin asuvad. When you coming here visiting this park too, of course, then you see what is that? What's this tree bushes? Yes, lihvikas viiripuu, Carectus faltabellata. Viiripuu perekonda kuulub 140 liiki asteldega heitlehiseid puid ja põõsaid, roosõieliste ehk siis rosacea sugukonnas. Euroopas on 20 liigi kodumaa. Eestis kasvab looduslikult koos pisiliikide 11 liiki viirpuid. Kultuuris kasvatatakse sagedamini karvast viirpuid, Caractaeus symbolis, verevad viirpuud Caractaeus sanguinea, ühe emakalist viirpuud Caractaeus monoküünia ja tömbilehelist viirpuud Caractaeus laevekita. Eestis talveõrnasid õunviirpuid Caractaeus azarlous ja Mehhiko viirpuid Caractaeus mexicana. Kasvatatakse viljapuuna. Lehvikas viirpuu on pärit Kanadast ja USA kirdeosast. Eestis talvekindlalt lehvikaid viirpuud kasvatatakse ilupuuna, hekkina või tuulekaitsepuuna. Punased jahukad õunviljad on söödavad. Yes, it's like that. Aga kõiki neid puid siin läbi käi. Võiks käia. Aga pikalt läheb siin. Veel natuke, aga see on lühike niuke video. Ma olen lihtsalt ette nende nimetused ja siis pikalt ei hakka rääkima. Siuksed männid meeldivad ka. Järgmine siin harilik äädikapuu. Ruhus tüphiinia. Siin on äädikapuu kuulub 200 liigisse oma haari ruhus perekonda anaraktatilise sugukonnas. Wow, yes. Ilus kuusk, oli meil metsik suur. Elupuu. Yes, they are evergreen, yes. Siis on niuke kadakas nagu, this is Sabina kadakas, Juniperus Sabina, Tamarisopholia. Kadaka perekonda kuulub 50 liiki puid. Ossa volus. Nii lühidalt ma panen. Mis on mingi mänd või? Mägimänd. Siis mountain pine. Pinus mugo. Asuvad suurel alal Ukrainas, Austrias, Tšehhis, Saksamaal, Poolas, Slovakkias, Šveitsis, Albaanias, Bosnias, Hertsegoviinas, Bulgaarias, Horvaatias, Itaalias, Makedoonias, Montenegros, Rumeenias, Serbias ja Prantsusmaal. Mägimändi istutatakse erosioonist ehk uuristustes kasutatud aladele pinnase ärakande takistamiseks. Vot nii. Pikemalt ei loe. Tule ise vaatame siin, mis see on. Vasalema ei ole Tallinnast üldse kaugel. Harri klodjapuu, Virbalus, Viburnum opulus roseum.
harilik lodjapuu on suure levikalaga põõsas kasvades loodlikult Euroopas, Aasias, Põhja-Ameerikas. Lumepall on harilik lodjapuu steriilsete õietega sort Roseum, keda Eestis sageli kasvatatakse. Harilik lodjapuu on 2,5 kuni 4 meetri kõrgune, etlehiline põõsas, lehed meenutavad väliskujul pisut punase sõstralehti. Hariliku lodjapuu hapukas mõõdud luuviljad on söödavad, kuid muudavad maitselt paremaks peale esimesi öökülmasid. Hariliku lodjapuu vitamiini rohketes viljadest saab teha mahla, neid võib ka sügavkülmutada. Küpsete viljade söömine aitab parandada kõrgendatud vererõhku ja kolesteroliini. Palun lodjapuu, hariliku lodjapuu, marjus kakake närime kohe. Nii õieteed, keediseid kasutatakse külmetuse puhul. Hariliku lodjapuu tuntumad sordid on madalkasvulisest kompaktum ja kollaseviljaline Hanktokarpum. Harilik lodjapuu on Ukraina rahvuspuu. Võt nii. Ukrainlastele tervitused. Harilik lodjapuu Viburnum opulus. Puis Horstenia Hydranegia abrosresnes grandiflora. Jessas küll. See on nii põhilik ala, kus kasvab Himaala ja Jaapanini, Filipiinid ja Ameerikas. Kassa pekkus. Mis see siin teeb? Keegi sõidab seal. Siin on niisugune 16 minutit. Veel saab teha. Niisugune punane. Red. Läikiv tuhkpuu Cotoneaster lucitus. Tuhkpuu perekond kuulub 261 liiki põõsad roosõieliste Rosekeau sugukonnas. Euroopa on 7 liigi kodumaa. Tuhkpuud kasvavad loosuslikult vana maailma parasvöötmes. Eestis kasvavad loosuslik harilik tuhkpuu Cotoneaster Scandinavicus. Lood tuhkpuu Cotonear canescens ja looduskaitsel on must tuhkpuu Cotoneaster niger. Võõrriikides kasvatakse Eestis sagedamini Hiinast ja Venemaa Siiberist pärit läikivad tuhkpuud, Hiinast pärit tammeri tuhkpuud Cotoneaster tammeri, laiuvad tuhkpuud Costronea horizontaalis ja läikivad tuhkpuu ja teisi. Läikiv tuhkpuu on dekoratiivne sügisel kollakaks punaseks värvuvad lehestiku ajal. Väikesed mustad mürgised õunviljad küpsevad septembris ja oktoobris. Läikiv tuhkpuu on vastuvõtlik viljapuu bakteripõletiku Ervininia amylovora tekijate suhtes. Aga seda on siin nagu terve hunnik. Ehk siis kõik siin tulete kevadel. Ehk siis aprilli lõpus, ma arvan, siis ongi tegelikult nad saavad ja siis tuled aprilli lõpus või mai algus, siis on niisugune punane põõsas siin. Niisugune hekk. Need marjud või nagu süüa, sest pigem võtke seda sealt poolt neid, mida ma enne lugusin, need lumepallid. Ja siis siit, mis on tarvis leedevislikult süüa, siis Ukraina rahvuspuud, mis meil oli. Taim. Palju mul on 18 minutit, ma saan ilusti teha just lõppu. Siis siin sild siin, maanteesild 1956 või 52, ma ei mäleta täpselt. 1950-ndatest tehtud. This bridge of the road was 1952 or 56, I don't remember. Okay. Harilik toomingas. Nii. Purunus padus toomingas kuulub 200 liigise toompuu Purunus perekonda roosiõieliste Rosexea sugukonnas. Toomiga alamperekonda kuulub 8 liiki heitleiseid puid ja võõsaid. Loosuslikult kasvavad toomingad Euroopas, Jaapanis, Venemaal, Himaalias ja Põhja-Ameerikas. Eestis on harilik tooming taoline 10 meetri kõrgune puuniskestes, leht- ja segametsades ning õsastikes. Nii.
tugeva lõhnaga on nii okste koor kui ka õied. Parkainete sisalduse tõttu kootava toimega ruuviljad on söödavad, kui nende söömisega ei maksa liialdada. Mürgiste seemnete söömist peaks vältima looduses levitavad toominga seemned linnud, kui toomingas paljuneb ka vegetatiivselt okste juurdumise teel. Toominga koort saab kasutada lõnga värvimiseks. Vot nii. Lõnga värvida otsige harik toomingas ülesse. Kõige tavalisem toominga kahjur on toominga võrgendikoi, kelle röövikus söövad puud sageli raagu. Harilik toomingus on väga suure levijalaga, mis ulatub Portugalist, Marokost kuni Hiina, Jaapani ja Koreani. Eestis kasvatatakse ilutaimena hariliku toomingu roosade õitega sorti Colorata. See ongi siis niisugune karvane puu nagu. Täpselt. Siis Purnus padus ehk harilik toomingus. Lätsin Purnus padus. Purnus padus. Harilik toomingus. At Portugal until Japan. Yeah. They grow. Very nice. Sealt võetab seda väravat ka. Võtame selle ka ja siis palju mul on 8 minutit siis. See saab pooletunnine video. 5 minutit. Harilik vaher. Seda tead ka. Vaher. Asser platanaides. Vahtra perekonda kuulub 114 liiki heitlehelisid ja igihaljad puittaimi, seebipuuliste, sapin, tasseau, tasseae. Suukonnas Euroopa on 14 liigi kodumaa. Eestis kasvab looduslikult harilika vaher, kuid parkides ja haljasalade kasvatakse sagedamini mägivahtrat. Asser pseudoplanatus. Kus on valus? Asser Nii. Ginala vahtrat. Asser ginala. Tatari vahtrat. Asser tataricum. Hõbevahtrat. Asser saharinum. Ja põldvahtrat Asser kampstre. Ainus looduslikult õunapoolkeral kasvava troopiline vaher on igihaljas loorbervaher Asser laurinum. Laurinum. Vaid mõnikond vahtra enamuse puistud tuntakse kui vahtrik. Neid on Eestis vaid mõnikümmend hektarit. Vaher on talvekindel, tormidele vastupidav 100–150 aastaks elav puu. Harilika vaher õitseb mais, samaaegselt tehtimisega on hea korjetaim putukatele, heledad, tugevad, vastupidevad vahtra puitu kasutatakse mööbli, parketi ja muusikariistade valmistamiseks. Ma ei tea, kas viiulite seda klaverit tehakse, aga ju siis midagi seal tehakse. Ma tean, isegi pirnist on, kirsist saab teha seda samas klaverit, aga see metsik palju kirsist saab maha võtma. Vaat kui peenike see kirsipuu on. Ma lähen sinna ja siis tulen tagasi. See vaatuste veel slipperid ja siin jääbki jalutama niimoodi. See on veel mõned puud, ma ei hakka kõike ette lugema siin. Tulete ise jalutate siin. Aga ma näitan vähemalt, kus poolt te tulete. I saw the way if you go coming Tallinn side. Tallinn is now to the west side and this is east side. First to the Keila, Valliski road, 26 kilometer, and to the Keila, Haapsalu road, you must be drive about 80.5 kilometers, 18,5 kilometrit. Palju mul siis nii? 5 minutit jah. Sorry.
Yes. Siis even bicycle road here. Siin isegi see ratatee, kõnnitee ka viisakas tehtud. See hakkab sealt Vasalemma keskusest umbes 2,5 kilomeetrit ja siis lõpeb siin ära. Siis see bicycle and trottoir road is at Vasalemma center about 2.5 kilomeetrit west here. Harilik lumimari Symporicarpus albus. Lumimarja perekonda kuulub 17 liiki põõsaid. Kuslapuuliste Carpifoliaceae sugukonnas 16 liiki lumimarju kasvab Põhja-Ameerikas, vaid ühe liigi kodumaad on Hiinas. Harilik lumimari kasvab Põhja-Ameerika idaosas. Hariliku lumimarja kultuuri sagedasem varieteet on teisend laevigastus. On paljaste ehk ilma karvadete võrdsete ja lehtedega ning viljad on enamasti mitme kaupa koos. Hariliku lumimarja tüüpteisendil on võrsed ja lehed udekarvased ning viljad üksikult või mõne kaupa, üksikult. Lumimari moodustab rikkalikult võsundeid, mille abil ta paljuneb. Lumimarja viljad pole surmavalt mürgised, kuid pole ka maitsvad. Süüa neid ei maksa. Vahel kasvatatakse aedades ja parkides roosade ja purakate viljadega lumimarja sorte. This one. It's a snow bear. Yes. Symporicarpus albus. Albus, siis see on valge. See vaetis albus in latin. If you're in the USA, then even in the east side of the USA is there this snow bears is, yes. In the fields or forest and in the garden and parks of course too. Et jah, kui te Ameerikas idaossa sattu, siis täpselt sama taime siin põõsast näha, mis siingi. Ehk seda harilik lumimari. Nagu ma lugesin teile ette viimased minutid, siis mul on saksa keeles ka. Last minutes I make this video and I translate in German language too. What's that place? Guten Tag, mein Name ist Thomas Hargel. This is Estnische Republik, Harjumaa Region und Vasalemma Dorf. Und das ist Vasalemma Schlösch. Ja, und das yes. Aber nüüd laste 2 Minuten. Ich sage in German Deutschland language. Gut Vasalemma, eines der hervorragenden Beispiele der Neugotik. Yeah. Natürlich, das ist Neugotik. In der Gutsarchitektur Estlands. Das Gut wurde von den Ram nach dem Nordischen Krieg gegründet. 1886 hat der Unternehmer Suzaku und Kunstgönner Bagenhooft. Ja, das ist Bagenhooft. Ja. Gekauft. Das prunkvolle Herrenhaus wurde im Auftrag seines Sohnes Eduard Bagenhooft in den Jahren 1890 bis 1993 hergestellt. Architekt Wilken als Baumaterial. Als Baumaterial wurde örtliches Stein, der sogenannte Marmor von Vasalemma verwendet, der Steinmetz Johann Weiß. Siin ongi viimased sekundid. 990
vot nii, škoole.